Иаалаз абриоуп, абри «Миротворческие силы» ҳәа захьӡыз андыргыла, ИООНовцәа андыргыла, ҳара азин ҳамаӡамызт абри аоперациақәа рааӡара, абри рыццара рганахьала. Абри аибашьра анцоз изаашәымҵеи ҳәа изҳәозгьы иоуп, аха ус ан уажәы зегь узҳәом, абри изааҳамҵаз иамаз ҵакыс егьыз, аха абри аамҭа ҳцәаган, убыс иаанхан иаан. Аха арҭ аанкылашьа змаз ракәӡамызт. Са атәылахьчара министр саналаз, адҵас исыдырҵаз, иқәгылаз азҵаара абарҭ рыццара. Даараӡа џьабаа рбеит аҷкәынцәа абри аганахьала, избанзар, абри аразведка ҟаумҵакәа, егьи ҟаумҵакәа, абри ухәыцны уалалар, уа ижәдыруеит ишоу аҭыԥқәагьы, арельеф ҳәа узышьҭоу абри даараӡа ицәгьоуп. Ус андаан начальник разведки Беслан Андреевич, даараӡа џьабаа збаз аҷкәын, игруппа, Дима Кишмариа игруппа, убра баталионгьы ҳаргыланы иҳаман, ишәгәалашәоит, убри Аданга иныҟәон алиотчикцәа, даараӡа џьабаа рбеит убрахь ауаажәлар ганы апост ҳаман, егьи, аха усҟак апост аус акәӡамызт, абри аразведка аганахьала ихәыцны ишааӡатәу абри ишԥалҵри. Уаанӡа иҳамаз абри аразведка инаркны, зегьы апланқәа зегьы иааҵаны иҳамаз зегьы убри аамҭазы азҵаара ықәгылеит Совет Безопасности, ааизиган Сергеи Басҭал-иԥа Багаԥшь, президентс даан убыс ан, идҵала апарламент еизеит, егьи еизеит, азин ҳарҭеит аус адаҳуларц азы. Ари мариаӡамызт аус, даараӡа ицәгьаз ус акәын. Сергеи Васильевич Багаԥшь иҳадиҵеит. Иҳадиҵеит, уажә зегьы узҳәом, ҳзацәажәоз, абри ахҭысқәа иаалаз зегьы, еиҳараӡак абри зхахьы иганы ицәажәаз, егьи уи изҳәазгьы дууп, иаԥсоума егьи ҳәа, аха убри ахҭыс ҟамларгьы, абри Южная Осетиа аганахьгьы аҭацәра даараӡа ицәгьахон. Избанзар, арҭ рхы иҭаз абри Южная Осетиа ирылшаны, ҩ-ҵас ирзалҵызгьы, убрахьтәи аганлагьы идәықәлан амшын аганахь аԥхьалагьы ара уи ҳамоуп, ҳара ашәҟәқәагь ҳамоуп, иаҳбеит ашәҟәқәа. Ҳара аурысцәеи ҳареи ибзианы ҳаимаданы, абри аразведка аганахьала егьи зегьы ҳдыруан абри цашьа шамам, иузцаӡом аус. Дара рхы иҭаз ҽакала иаан, уигьы ҳдыруан, уи избанзар, ҳаргьы ауаажәлар ҳаман, абри Дима Кьышьмариа дахьныҟәоз зегьы, убрахьтәи агангьы убра асвиазқәа рыман, егьи убарҭ рыла еилыркаахьан, рхы иҭоу егьи зегьы ҳдыруан ҳара. Дара рхы иҭаз убасоуп, ҳара ҳшажәлоз усгьы рдыруан уи. Аха аԥхьатәи абри усгьы ҟарҵеит уи, ҳаҳтәқәа акоманда анраҳҭа, шәдәықәла ҳәа, са сакәӡам ирызҭаз, ҽаӡәы иоуп, аха ианрырҭ абас, ихәцәазгьы ҟалеит, ашьҭахь ааидырхын. Аха уцартәгьы ҟарҵон, изаҟарҵаз убасоуп. Абри абас, са исҳәеит усҟангьы, сышәмырццакын, Сергеи Васильевич, уи сеилызкаазгьы дууп. Рхы иҭаҵәҟьаз усоуп. Абри ажаранӡа ашьшьыҳәа ҳҳәазо ҳнеиуа, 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 иаҳа иҿахысуазшәагьы ажараҿы ибзиаӡаны ирыман, усҟангьы, уи ашьҭахь иаҳбеит. Абри ахықәрақәагьы, ашьхарақәа раҳаракырагьы, убра аснаиперцәагьы иҭартәаны, егьи иаарымаз аихаӡақәа зегьы убра иргыланы, абџьарқәа ргыланы, егьи, ну, ишааӡаз уа уи ҳәашьа аман. Убранӡа иҭалан, ҳара иҳаман 6000 бжакы. Убра ҳҭаҟәаҟәо, ҳҭаҟәаҟәо, ну, ҳаргьы ҳаслабины ҳҳәон, иаҳгазшәагьы ҳгәаҭан, акы ҳақәгәыӷны ҳдәықәлон. Убра рхы иҭаз анарҵәара. Анарҵәара минимум 1000 человек аплен иҭыргар акәын дара рплан ала. Абри иҭыргон, бара базхәыц, 5000, 4000-ҩык уаанҵәар, 1000-ҩык, хотя бы, ну, 500-гьы аазаат, аплен иганы, Қарҭ иртәаны идырцәажәо иалаго, ара аҭаацәа арҵәаа ҳәа иҳәҳәо, шәызҿу закәызеи ҳәа еилыбкаама рхы иҭаз? Абри аплангьы хәыцны иаан ари. Са исҳәеит, са идәықәысҵаӡом, са издыруан асрок иҟаҵатәыз, ишааҵатәыз зегьы. Ҳара ҳаицәажәан ҳаан, ушьҭа изумҳәои, аха уигьы аҳәарагьы иҭахым усҟак, избанзар, убри забџьар ыҟоуп, ианкаужьлак, ну, иулшаӡом. Иқәнагоит ауаа, иахәаҽуеит, еилаганаго. Абри ада уаҳа ԥсыхәак амаӡамызт, убри егьауҵа, абри убра 100000-ҩык асолдаҭ ушьҭыргьы, абџьар кны агәақьҳәа ажә уҵаргьы, иаҭаху аҵашьа амаӡамызт урҭ рыццара. Убри азыҳәаноуп абри ацәажәарақәа ицо, абас имарианы, имарианы иҳамгаӡеит ҳара. Ҳара ҳазхәыцны ишахәҭаз еиԥш, абри аразведка аганахь ишысҳәаз, аҷкәынцәа, Беслан Андреевич иоума, Дима Кьышьмариа иоума, егьырҭ, Рауль Лолу иоума, абри алиотчикцәагьы рацәоуп аҷкәынцәа, даараӡа џьабаа збаз, абри иаарԥшааз, ирхәыцыз, иахьтәоу, еднагьы еиҳараӡак ажара ишрымаз, абри изы аус абри еилкааны иӡбан аҳауала акажьра. Икаҳажьит, нас ауп ианымариаха. Уаанӡа абарҭ ауаажәлар дара ԥыҭҩык ишырҳәоз еиԥш исышьҭызгьы, зегьы ирҳәон, ҳашьҭы, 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 мамоу шәтәаз, мамоу. Изхысҳәо абри алоуп, абри аҳауа аганахьала, абри ҳаҵх Аурыстәыла. Убысҟан са исгәалашәоит иаҟаз аситуациа, Сергеи Уасил-иԥа рыцҳа амашьынаҿ ҳаисҭатәоуп, иара сара икуп. И какой дадас президент Южной Осетии. Сергеи Васильевич атәыла бгеит, иҳәеит, абра, иҳәеит, адны, иҳәеит, ну, иҳаҳауеит ицо зегьы аснариадқәа, атәыла бгеит, иҳәеит, Мираб, иҳәеит, надо ему помочь, иҳәеит. Сергей Васильевич, я понимаю, надо помочь. Зегьы ирҳәоз убри ауп, ицатәуп. Уцаны, уи ауп изысҳәо, да, аӡә иоуп иаҳцәыӡыз, уигьы машәырлоуп дшаҳцәыӡыз. Аха са исызҳәаӡомызт, ҳхы иҭаз абра, абри аус аҳауала адулара шаҳҭахыз, издыруаз аӡәгьы дааӡа, издыруаз хҩык ҳакәын. Убри ҳамхаҳәазгьы, ну, иалҵуан ҽакала. Абри 12 числа Бираҟ Гиви Камугәыч рыцҳа, иԥсаҭа шкәакәахааит, Агрба. Пехота андәықәаҳҵа, уца уахәаԥш, абааԥсы, до конца управлять надо, сҳәеит, уца, егьысҳәан, уара ицарц рҭахӡам, ушьҭа иҭаҳарцәит ҳәа ицәажәоит. Мамоу, зынӡа до конца граница аҟынӡа игатәуп ауаа, ҳаргәҭасуа, ҳаргәҭасуа, акомандирцәагьы, ну, икарахеит. Абри Гиви Камугәыч дысзасит, рыцҳа, всё на месте, иҳәеит, ишуҳәаз еиԥш иҳаргылеит, иҳәеит, абираҟ ду. Сара иаразнакала сизасит Сергеи Васильевич. Сергеи Васильевич, товарищ командующий, ну, ишахәҭоу еиԥш адоклад ааҵаны, аграницаҿы абираҟ ргылон. Уара ижәны уҟоума, уара, иҳәеит, уеилагама, иҳәеит, аԥхьа имгеит агәра, бара имга. Уара, Сергеи Васильевич, са соуп изҳәо, Мираб Кьышьмариа соуп, абас, абас, абри априказ иаауҵаз зегьы абри ҭарцәтәуп ҳәа, выполнить ишуҳәаз еиԥш, ишуасҳәаз еиԥш иҟаҵоуп. Уара, иҳәеит, даҽазнык иҳәа, иҳәан, ну, хынтә исирҳәеит уи. Сара зегь реиҳа ргәаӷ сымаз абри авертолиот азыҳәан, убырҭ убыс ргәаӷ сыман. Са, Сергеи Васильевич аниҳәа, санарҭоз министр, абри ааҵатәуп, абри заҵоумоуп, порядок, адисциплина аниҳәа иакәын, зегь реиҳа сгәаӷ, зегь реиҳа са иаасҭаз исҭаху, абарҭ нҭасырҵәоит, сҳәеит, убра. Избанзар, абри авертолиот икаҳаз, убра снапала иҭасыртәаз рацәоуп. Рылақәа ҭраа ахәыҷқәа инаркуама, Ансупов иоума, Занҭариаа роума, егьырҭ роума, ибылны иҷыҷны, сара абарҭ анысгәалашәо, са убрахь санцо, амҩан схәыцуп, заҟантә ҳцоз, ҳаауаз ахаангьы абри. Убрахь сцацыԥхьаӡа апроверка апостқәа ахьгылақәаз роума, егьи абарҭ, абнахь сыԥшуан, абарҭ ахәыҷқәа рызегь сахьа, са аҵәуара бзиа збаӡом, аха зны-зынла абри сылақәа сҵәахуан, снаԥшӡом. Ргәаӷ убыс исыман абарҭ ашәанцәеи ақырҭцәеи, ашәанцәа роуп иҟазҵаз. Аирбаӷәаза арратә иҳамоу абри ҳа ҳтәы вертолиотчикцәа, Славик Ешба даан, уажәы Адгәыр Гәымба даан, уаанӡа иааз аҷкәынцәагьы, Надар Герзмаа иԥсаҭа шкәакәахааит, абарҭ ауаажәлар убрахь иганы иртәаны, убрахь ицо, абри аразведка ҟаҵо, уи ҳазшқәаз, арҭ даараӡа, уи аҳәара цәгьоуп. Зегь реиҳа изыцәгьоу абри анысгәалашәак, абарҭ ахәыҷқәа рҭахареи, абарҭ амаамынқәа абри итәақәазгьы ишцәажәоз. Уи зны исзааргеит разведчикцәа снимокқәа ишцәажәоз, уа исподтишка береговой ахь ианцалак иҭыхны иааргеит, дықәгылан дцәажәоит, дзусҭада ҳара ара ҳҭызцо, мана, дзусҭцәада аԥсацәа? Кәыдры аҿы иааӡамызт аурысцәа усҟак. Иаан иахәҭаз аҷкәынцәа, аҳа, фнызқьи бжаҩык, ну, бжаки аамзи ҳаҭқәа, дара аан 50 шәҩык. Зусҭцәа уи иазымҭахуи, аха 50 шәҩык рылоума, са ибзеиҭасҳәоит, иааз уа ахҭыс рхы иҭаз дара, ақырҭцәа. Аха ари бымбои рхы иҭаз. Ара аԥхьатәи уанажәлак идырбон амч шрымоу, нас инаскьозшәа, инаскьозшәа, амни акотел аҟынӡа ҳнаргон. Амни акотел аҿы зегьы рхианы иаан, зегьы абри иахәҭаз зегьы, ну, цашьа амаӡамызт уи. Убра ицақәоу зегьы аԥсацәа роуп. Уи ҽакы иҟоу абри Рауль Лолуа испеццәеи аурысцәа десантникцәа, уи, да, абри Қырҭтәыла аганахь ицаз, уи иаҟан аурысцәа рацәан. Но Кәыдры аганахьала ана иаҟаӡам. Бара са соуп уа командующий, ну, ибымбеи уа акарта Сергей Васильевич утверждение иааиҵоуп, са соуп, сареи Зайцев, абри аразведданиақәа иааизигаз, ну, ишаҟаҵатәугьы, абри зегь. Иабаҭаху иҳәара, аурысцәа рыла игоит. Уи са аурыс егь ҟаимҵаӡеит ҳәа сҳәаӡом. Аурыс Южная Осетиагьы атәыла ирыбгеит, да, аха абри Кәыдры уҭумырцәыкәа, Южная Осетиагьы уи иаанагоз уи. Абри Кәыдры даҳмырцәызгьы, что независимость егьи ҳәа ҳазҿу, ҳәашьа амоума? Абри аиҳабыра иааз Сергеи Васильевич иоума, Анқәаб иоума, Шамба иоума, иаақәаз дара убри аамҭазы, убри амомент азы иахагылаз Аԥсынтәыла, даараӡа џьабаа рбеит, даараӡа саргьы срычҳаит. Мап анысҳәоз макьана сцаӡом, абарҭ главнокомандующий иҳәоит, аминистр ҽакала иҟаиҵоит. Ну, исҳәар сҭахым, са ҩынтә самихит. Ҩынтә самихит, ҩынтә. Уи ахҭысқәа зегьы аҳәара уалагар, уи.